Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 28/12/2018. Añí Nur Fattoror killa. Ónorare Ruáingga Mukor Tibittí ekkán ciz beci zoruri. Ei cizzánore beci gour gorón Ruáingga guñça zadittí behétor. Keén hoilé, añárar zettót mazé otit beci guijja hóraf óigiyoi. Deri gorí gorí añára guijja thík goríbolla beci deri sáñte, mani 60-70 bosór ek zindigi no dui zindigi ir matát zaiyóre añára guijja thík goríbolla hóraf óigiyoi de, lori giyói de, guijja thík goríbolla duñrir. Tóile ham héçe ekkán de no. Ki rajjonitir ke añárattú sairó mikkáttí kutthaiyóre bana Kuran Córifor uore aigiyé. Kuran Córife hoóde ikká zon bade eçé ar honó rasta nái. Agolóta rasta yían behétor beci, yían asmon. Toh duniyairó riti ribaj asé, híin beggín asé. Tóile hé hísabor uore sairó mikkáttí kutthai guñça decótti torotti betor ói zargói añára. Buzáitam, kissúdin age decór bútore Bormar sorkare, Arkanor sorkar óile Bormar sorkare, añára de beci issá Arkanor hotá hoói hísafe, 1000 thúr ainné batte. Teiña goijjá hotá, rediyor hotá, bidiyur hotá, Bormar ziín niki Arkanor goborment asé, tará nize baze hoiyé de hotá. Tokriban 1000 thúr ainné baár decótti. 1000 thúr ine goríbo de ki Ruáingga Coksa zibá asé, ibáre de asé, Mogor hísafe forai dibo. No de iín uwai dibo. Ziín no, híinoré uwai dibo. Mani, buzóiya ókkol. Fonná foróiya de, fonná buzóiya bec kom. Ya fonná buzóiya ainné de. Sri Lankattú 200, 300 ainné falla Sri Lankattú. Baade Nepalottú ainné 200. 200 hoóddin bicí basá basá manúic ainné fonná buzóiya. Fonná buzíyoré areggúa fonnár mazé, fonná ibáre areggúa fonnár mazé bodolaú goríbo hoódde, híyan hoduggún karigoromor zorurot asé. Tóile 2020 mazé Fattoror killa ziyán asé, killa yíanoré bóle, killa baade te aró boóut osónkho sombot ókkol asé, bicí sombot ókkol asé, furana killar dóil aró boóut killa fori roiyé de asé. Tóile killa iínoré duniyar mazé háñttan añcthuwán, háñttan ajib cis asé de eçé bútore yián golaiyóre añcthuwán banaibó. Bormar Arkanor gobormente hoódde. Hí ham diyé de haçe Indiyar sorkaror edde Italiyar uggúa kompanire ham iín diyé. Tóile loizaibar fóti fóti héçe bútore ki ki asé iíno loiza foredde, étalla endilla zure zure tará fonná ibáre duadi gorédde. Moksód, añár moksód zeçé zaito sá, tuáñra héçe zaiyó. Endilla zure zure duadi goríyoré de asé fonná ibáre, ítara sarbes goríbolla saádde, tokriban ehón ehón deli foraibó de, diyan iskulot, mani fottí din, sebok hísabe foraibó de diyan iskulot, ar baki háftawali endilla WhatsApp or zoriya, aró oinno oinno network or zoriya foraibó de guñça, Arkan guñçar mazé, Busidong, Mondu, Rasidong, Aikkaf, ei elaka iínor bútore de asé, bec goríyoré, éçe yó ekkán ekkán iskul diyé, hínor mazé hono mazé mazé foraibó. Mastor asé, mazé mazé foraibó, sebekka sebekka. Ó addiyan hoiddé coptor de coptor mazé lagatar foraibó. Tóile 2020 mazé taráttu duniyabi rulor bútore ki golaito mone de, Fattoror killa ziyán asé, híyanor dóil hoto killa héçe bútore aró asé. Boóut killa asé. Zadi, furan zadi wagaira, baro zadi, faro zadi hoódde hín aró boóut dóilla kissú. Zin Hozorot Alir goda saf, goda buli hoór, goda ki saf ói fare né? Dogosula hoódiri manúic, Hozorot Alir goda. Tóile endilla endilla kissú de asé, tarár gún rakí diyé, tarár gún rakí diyé, 2020 mazé tulíbolla. Tóile 1330, 1360 mazé Fattoror killar gai mosót, 1360 mazé Fattoror killar gai mosót accíl de, gai mosót ekkán no. Cón, Ingrezi cón, 1360 mazé de asé Fattoror killar gai mosót, híyanor mazé leká. Tóile hé, e mosót báñgi félaiye. Musolmanor kontrolor bútore ziín ziín asé, iín iín báñgi félaiye. Ar ziín niki Mogor hátot mazé ziín asé, híin loi loiyóre, Moge de asé, façai ókkolor mazé dhola gorér, sistem ókkolor mazé dhola gorér. 2020 mazé kompani uggúare ham diyé de íba intarnecenal levelor mazé foóñsai dibou, ziyánor duara duniyar mazé háñttan IGFCs asé de, eçé añcthoán IGFCs banaibou. Kucíc gorér, foicá hóssa gorér. Tóile fonná íbaré ítara ki gorédde? Becá beci kucíc goríyoré age loizar. Hítara koumoré forár. Hattá iín foráite foráite eddúr gorédde. Foóila cúrot mazé tará dui sair din, fañs din age aró ceiña goijjé de hondilla en hoilé. Hóde, hospital ókkol ziín asé, ar hospitalor, hospital einla de asé, kakuwe goré de, maincóre de asé, cémare thana ókkol ziín asé, iín bekkúnor mazé Bangla sainbot dibou. Bangla sainbot en hoódde no, Bangla sainbot iín añárállai, añára ba hóde eçé Ruáingga nái, Bangali asé de, tála Bangali sainbot diyum en hoiyóre ítarar tuiltó sar, ítarar demake ziyán dórer, Bangla sainbot diyum, kiyólla sainbot dódde Bangla, yían hoilé, hóde Bangla sainbot didde, eçé Bangali asé de, tála Bangali ókkole foriyóre hospital zai fare fán, tará de asé, kakuwe, no, taráttu cémare thanar mazé tará tokkór gorí foóñsi no fare, híyanolla de asé, duniyaré de asé, bisar der. Yían hoódde hodún hotá asé. Tó hál hotá yían, banar dua. Ítarattú de asé Bangla sainbot tuiltó mone hoiyé de, uaijá yían ekkán cíñot diyóre. Hítara fonná íbaré Bangla fonná hísafe eçé estemal gorér. Banglar fonná hísafe hoçé estemal gorér, hoçé, zeçé niki Sri Lankattí, noni Hindustanottí, Tripurattí, Nepalottí, cóor ókkol ziín ainné, cóor híine forai dedde, héçe beci issá ósor motor bútore Bangla fonná íbaré éçe forai der ítara. Sistem banaiyóre duwá sairgúa bodola óileyo baki huruf de beggúne héndila. Huruf beggín Hindustanor 5% huruf Hindustanor huruf, mani, eçe ziín asé, cótkara fañssúa. Yá 10fúa dóro, baki 50fúa Bangla huruf oddúl. Ar Nepali huruf oddúl asé, dui sair 10fúa anik, cóte cóte 10fúa anik Nepali huruf oddúl, ke miyailla duwailla duwain. Tó tará engorí daf gorér, engorí daf gorér. Mani, uánoré duniyar háttanottí añcthuánot foóñsaibóu, yiánoré eçé nise asé de ínoré tará sáf sutura goríbou. Góror hone eskulottí fuain ókkol cúkki dile, tará tó komiti banaiye. Zar zar elakaré tete sensoré goró. Zar zar elakaré tete sensoré goró, mani sáf sutura goró, kiliyar goró. Iín óiye de duniyabi cokkor ókkol uá. Zar zar hamoré tete dase age salai zo. Endilla zettót cúru gorér. Tóile añára hodún cisíbar añára bagi kúalai. Añárar hók de orijinal étalla. Añárar mat de orijinal étalla. Doktor Doggum buli hoó uggúa, Doktor Doggum hoódde uggúa de asé, beci Bormar, beci 200 bosóror uggúa, 200 tokriban 30 bosóror, 40 bosóror agor uggúa. Híbaye kitab leikké, deri zobanar. Tóile héçe fañs kisimor maincór fañs zator báca lekí ainné. Hé óite ho zat ikká soli giyé de éçe fañs kisimor hotá soli giyé. Fañs kisimor hotá soli zibá giyé, híbar mazé zibá niki coksa fattórór fonná asé. Coksa zibá fattórór fonná zibá asé, ibá ekkánti leikké. Tóile Weitali hotá hoódde, Weitali hoódde, héçe dui hotá, hé ekkú mousumor mazé, ekkú zobana híbar mazé, 200 bosóror agor torika híbar mazé de asé, duwá hotá foóñti neillé. Duwá hotá, dui koum accíl, duwá hotá ye foóñti hotá hoó, foóñti miyailla zuailla. Weitali hotá de, pouna hotá hoódde íba. Mane uggúa Weitali hotá, uggúa pouna hotá. Weitali hoódde íba zati, pouna hoódde íba zati. Pouna hoódde íba boónor zobana hoó, Weitali hoódde íba Rohingya hotát, Weitali en hoó de. Weitali zobana en hoó. Tóile e dunúat mazé matitó de hotá iín, same, cótot mazé aciyan tuñí loi ailé matibi. Tuñí loi ailé Rohingya matide, Rohingya zibá, Yá 200 bosór, 240 bosór, 50 bosóror age zibá niki báca asé decót mazé. Kiyólla iín tuwa forer, añáráttu guijja zettót mazé, añárár guijjar mazé, añára faní nodi nodiyóre bana, dase piyar muhábbotot, alot dolot, dase zoñidari edde ruwasigiri, hókumotor tabbegiri, ar dase decór mokbori, zulumi, zulum cíki, zulum gorí. E cómosto hamor mazé añára táki giyói. Zulum cíki agottí Borma hókumotottí, baade zulum gorí. Deká huwa zulum gorí. Tó añára cisína zettót táki giyói, tóile añárar guijja ebbe sák gorí fúne, bana háñr ganót bazi roiyé dé, háñr yián azi no faredde kiyólla, aññí Rohingya matá mati dé, ibá Woitali matá yó añár matár dóil, cótkara 70 gan Woitali matá. Woitali zobana hoódde zobana zibá accíl, híba cótot mazé 70 gan, tokoriban fañsar háittán 70 gan. Zibá Doktor Dugum hoódde, zibá uggúa Bormar hotá loi, Bormar báca loi kitab uggúa onora deikkó, eçé aññí fisthár mazé deháiyum, fori faribá, onora ficottí background-ot asé, side-ottí diyí, iíno beggún sai faribá. Bóinore bóin hoó, boro bóin. Dhoóñr báiyaindóre boro zon. Dhoóñr báiyaindóre, e hotát no. Híin óilde woi, pouna hotát. Yar 220 bosór age soillé dé. Hé bacát. Boro bóinore ki hoó dé? Hoó dé boro bóin. Añára boro bóin, ibá boro bóin. Nizottú baró dhoóñr murubbi hoóir añára ehónor ottór mazé añára murubbi táki giyói, hítarare ki hoó dé, hoó dé boro zon. Nizottú baró dhoóñr. Mok hotát mazé Mok hotár ki hoór? Lugíri. Borma hotát mazé Borma hotá luji. Lekin Ruáingga hotát ki hoór? Borbóin, borbái, bormiya, miya to hom hoó. Tóile e ki hoó dé, hoó dé boro zon. Pouna hotá. Mane orijinal añár hotá. Ebbere bec kom sára. Boro bóin, borbái, boro bái. Iín óiye dé añárar main language-or bútottú hodún language. Tóile añára zibá uggúa miya bibi en hoir. Miya bibi, giyan one ki hoó, beça beçi en hoir, añárar hotár mazé ehón beça beçi aigiyói. Tóile híbare miya bibi en hoó, miya bibi no, astagfirullah, ek zubanor mazé miya bibi hoó, zibá pouna hotát hoir híba óile cami istiri. Híbar mazé cami edde istiri. Tóile ín ebbe dicá goríyore uceli Sara Dugum hoódde híte leikké dé, íba uggúa Bormar graduate manúic. Cami istiri. Tóile endilla bát háibo dé, ziyán Mok hotár mazé thammó en hoór, Ruáingga hotát mazé, pouna hotár mazé bát en hoór, bát yián ebbe asas hotá. Ziyán ebbere añárar main point-or hotá ziyán asé yián. Tó añára ki gorír? Añára fonná íba loi ki gorír? Dhák farir dé. Noforir dé. Kiyólla noforir, dhák uká farir? Náki añárattú híba foróinna manúic asé na? Clear cut híba forái dibo dé. Ebbe saf saf asé. Ebbe híba saf saf forái dibo dé manúic asé. Híbar huruf honnúa hondilla, lekíbo honti, foribó honti, zaibo honti, híba ódode ki, dendha hotte lekí uikká zadduwa. Híba yó. Eén uggúa adikká mano hoiya, Banglar huruf, Banglar fonná, Hindustanor fonná, e duni zator fonná íba dekíle, añárattú adikká mano lage dé, ó mare, ene zolir mazé, ene, rosid mazé de asé, cári fua de, fán lotka, lotka lotka ijje, fonná iín. Mane rosid mazé de asé, táñi fua dile, longi fua dile, lotka lotka ere de. Banglar fonná de Hindustanor fonná saile, lotka lotka ijje fán rosid mazé. Ekkán rosi, ar ma lotka lotka ijje fán. Torzo añárar ubái yó endilla. Honnúa. Zibá niki pouna hotá edde fonná asé, Woitalir hotá edde fonná asé, ibá yó endilla. Tó añárattú manúic bái beradar ókkol, añárattú zottót beci gujja zottót beci háñr ganót aigiyói, añárattú beci zorurot asé dé cisiyanor mazé zaibolla. Honnánot, wokto uggúa zibá soler. Duniya aga guraiya age hondila gorí zar, sairó dahottí age zar. Añára dhak façí no zai, ere duniyair kúlottí soledde cis iínoré loiyóre añára yó age zai. Incálla añára age foóñsim boi, maincótti baró. Añára supporter 130 wan dec, Allar rahámot. First Allar rahámot, Allattú magiyum, 136 cán dec añára supporter. Incálla añára age foóñsim. Dhak fatari, ulda fatari nuáñçiyóre añára age zai, behétor óit fare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.